Саастарын ситэ илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр Эрэл социальнай киин тиһигин быспакка үлэлэтэр бырайыактарыттан биирдэстэрэ Таатта муус 2019 сылтан ыытыллар. Уус киһи икки оҕону кытта ахсынньы аам-даам тымныытын аахсыбакка муус оҥоһугу айбыттара быйыл бэһис төгүрүк сыллара. Айымньы арыйыахтаах тиэмэтэ сылаай уларыйа сылдьар. Сиһилии кэлэр сюжеттан билсин. Өскөтүн былырыыҥҥы Таатта муус түмүгэр киин харыйабытын остуоруйа дьоруойдарын муус оҥоһуктара киэргэппит, сылаас тыыннаабыт буоллахтарына, быйылгы үбүлүөйдээх күрэх киэҥ киһи муҥура суох далайдык айыах-тутуох, аан дойду кэрэтин кэрэхсээн диэн аатынан барда. Ил Дархан гранын кыайбыппыт, баһайыт. Аха. Бу бырайыак, бу конкурспут ол чэрчитинэн буола турар Саарыннар ыллыктарынан диэн сезоннай оскуола диэн ааттаах бырайыак. Маска, мууска дьоҕурдаах удьуордаан уус мындыр дьон аҕалаах уол Боппуоһаптар хоту дойду мааны көстүүтүн дьэрэлиэр дьүкээбил анныгар муус табаны киэргэтэ чочуйдулар. Баттах кырыйар эргэ массыыҥкаттан бэйэлэрэ оҥорбут кыһыйар тэриллэринэн үөрүйэхтик туттан-хаптан толкуйдарын олоххо киллэрдилэр. Билигин сылаас буолан кыһарарга хайыта барбаммыт. Былыры маннык уус тымны хайыта бараалаабыта аалаарыннахына икки барар тохтоо түһэн хаалар этэ. Муус адьанна адьанаалар. Антон хаар була хаары кистээн хайхаһар. Хаарынан бэйэ маннык блок оҥороммун аны манны тутааччыбыт. Кэлбит тоҕус хамаандаттан үгүстэрэ хасыһын да кыттар бэлиэр күрэх ураты тыынын эттэринэн-хааннарынан билбит дьон. Кыттааччылар быйыл сытыы тыалын аахсыбатахха кэм сылаас халлаан туран биэрдэ диэн үөрэллэр. Оҕолор бу күрэх үгүс үөрүйэҕи биэрэрин хайгыыллар. Будан интэриэһинэй булла уонна кэм туохха эмит үөрэнэҕин булла. Инники олоххо наада буолуо дьэ. Өскөтүн Ильялаах Дубай башнятын аан дойду кэрэтинэн ааттыыр буоллахтарына, Уолба иккис хамаандата тымныы оройун кэрэхсээн, муус кэрэ айымньыны чочуйда. Тымныы дойду. Тымныы оройо. Тымныы оройо Өмөкөөн диye курдук. Таатта буотахта. Таатта буотах. Это таата да диэхэ. Тымныыттан чаҕыйбат килэгир муустан күн талбытын дьэрэлитэ айар уус хамаанда үүнэр сыл бэлиэтин уонна айылҕа сүдү айымньытын дьүөрэлээн сөҕүмэр дьоҕурдарынан Туора Күөл хамаандата быйылгы күрэх муҥутуур кыайыылааҕа буолла. Ленскэй столбы. Онно туох дракон холунна Ленскэй столбы быһына дракон айнаан иһэр Ээ, бу төбөтө бу кэллэ. Төбөтө бу кэллэ. Кэрэни мууска туойар айымньылар хараҕы манньыта но дэтэр уонна саха киһитин муус чопчуну кэрэҕэ кубулутар уус бэйэтин сөхтөрөр буоллуннар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.